Ағбандағы 12-ҷі библиотека Богдан Хмельницкийнің ормазындағы 156-ҷы тураның ӱстӱ хыринда орных парған. Ол харахха тың на тасталбинча, аны пӧзік туралар ибірче. Аннаңар кӧбізі пу арада книга хайраллаҷаң орын парын пілбинче. Хонҷых турада городтағы чонға тоғыс тапчаң кін тоғынча, андар килген кізілер библиотеказар кірбин иртпинчелер. Филология институдының хакас кафедразының студенттері халғанҷы туста алыптығ нымахтарны паза Хакасиядағы поэт-писательлернің чайаачы тоғыстарын хығырарға удаа ал сыхтылар. Библиотека чыындызында прай 30 000 кинде, 40 аймах журнал паза газета. Оларны чибіргі пизінҷі, 19-ҷы школалар ӱгренҷілері, ӱс олған садының палалары паза хости чатхан нинҷе-нинҷе ӧӧн орамының чуртағҷылары, прай 3000 кізі хығырча. Пӱӱл оларның саны 470 кізее хозыл парды. Парлар андағ хығырығҷылар, хайзылары пу турада чуртапчалар и пілбееннер, мында библиотека пар. Андағлар тоже пар. Но кӧп нимес, но парлар, прямо анаң киліп, прямо иди ӧрінчелер. Андағ чахсы книгалар. Кӧп кізі килче, пістің читальный залда анда аймах пасха журналлар, газеталар. Ол журналларны кӧр полза, тіпчелер, хайди андағ ахча хорытчабыс, оларны алчабыс киосктардаң, а мында кил дее кӧр, тикке. Журналлардаң пасха чон детективтерні, хыныстаңар романнарны паза фантастиканы хығырарға тартылча. Халғанҷы туста 300 наа книга кірген, олар сах андох библиотека сайтынзар киріл парғаннар. Хығырығҷының кирек книга пар-чоғын интернет пастыра ибдең сыхпин даа кӧріп алар оңдайы пар. Ідӧк ӱгренҷілерге виртуальный марығларда аралазарға чарир. Олғаннар мында кӱн тооза даа поларға тимделер, оларға алынҷа зал пар. Улуғ-кічіг хығырығҷыларнаң Любовь Кузургашеваның устанынаң ӱс библиотекарь тоғынча. Хайзы даа пу киректе наа кізі нимес. 10 чылдаң сығара, 11 чылдаң сығара тоғынғлапчалар. Мин килгем совсем, ниме, ӱр ниместе, пір чыл артинаң тоғын парчам, пасха библиотеканаң килгем. А піди общебиблиотечный піди стажтар алза, улуғ стажтар. 30 азыра стаж парча. Мин позым 15 чыл тоғын салғам. Библиотекада саблығ орыс поэт Александр Пушкинге пір стена чарыдыл парған. Мында кибелістер матырларының омаларын кӧрерге чарир. Пазағы чылны библиотека Пушкинге чарыдарға пӧгінче. Пу наада 20 июньда ол 30 чылын таныхтабысты.